Wel, bore da, Caersalem, croeso i chi i'n gwasanaeth bore. Lle heddiw, da ni'n dod yn trafod cariad. Diolch i Cameron am darlleniad bore yma. Trystan dwi, i rei sy'n mynabod fi. Dwi wedi bod yn aelod yma ers rhyw 6 mlynedd. A nes i byth feddwl fyswn ni'n sefyll yn rhannu negas efo chi. Ond oedd gen Duw gynllun gwahanol ar gyfer fi. Felly croeso cynnas i chi bore yma. Dewch i ni gael plygu pen a troi at Duw mewn gweddi. O Duw Dad, dwi'n diolch i chdi am y cyfle da ni gael bore yma yn dod ata ti. Helpa ni wan i gael cariad yn rhan flaenllaw o'r negas yma bore yma. Helpa fi gyfleu y negas yn y ffordd ti isio fi gyfleu a dim yn y ffordd dwi isio cyfleu. Helpa fi roi chdi yn gynta. Dwi'n gwahodd yr ysbryd glân yma wan i weithio yna fi a dwi'n gwahodd yr ysbryd glân i fynd draw i'r cartrefi sgynna ni yn yr ardal yma at dy bobl di. Felly dwi'n cyflwyno bregath yma rwan yn dy enw di, yn enw Iesu Grist. Amen. Felly cariad. Dwi eisiau chi feddwl yn gyntaf wan, pryd oedd yr adag hapusa yn eich bywyd chi? Oedd o'n adag lle oedd pan oedd chi'n blentyn yn tyfu fyny? Oedd o'n adag pan oedd chi yn eich ugeiniau lle ac yn treulio amser efo ffrindiau yn teithio i wledydd pell efo ffrindiau, neu ydy o'n adag pan ddoth plant ar yr aelwyd am y tro cyntaf. Dwi'n siŵr da ni gyd gallu meddwl am un adag hapus yn bywyd ni. A dwi'n siŵr swn ni'n deud yn eitha ffyddio gwan bod na gariad yn involved yn yr adag yna. Bod chi wedi cael eich amgylchynu efo cariad. A allwn ni ddim dadla'r ffaith bod ni'n gallu mynd trwy fywyd heb gariad. Felly, os mae jyst cyd-digwyddiad llwyr da ni wedi cyrraedd yma wan, os mae cyd-digwyddiad da ni'n fodau dynol sydd yn interactio fo'n gilydd, lle mae cariad yn dod i'r equation yma. Felly, be dwi'n gobeithio heddiw, da ni'n mynd i sôn chydig bach am cariad. A dwi'n gobeithio erbyn y diwedd fi gynnwch chi jyst well syniad o beth ydy cariad a be mae'r Beibl yn dweud am cariad. Felly, be mae'r llyfr yma yn dweud am cariad? Wel, rhywbeth dwi wedi ddysgu a rhywbeth o'n i ddim yn ymwybodol am yn y Beibl. Mae'r Beibl i gyd yn sôn am gariad. A mae gen i lyfr bach fyddai'n darllen efo'r plant. Can fi wneud can, dyn nhw'r llyfr yma. A mae'n deud yn y llyfr yma, pa eiriau mae Duw am i chi eu trysori'n ddofn yn eich calonna? Cofiwch fod yn dda? Rhaid gwella? Mae angen mwy o ymdrech? A dyna'r geiriau sgrifennodd Duw yn y Beibl i'n hachub a'n rhyddhau ni? Na ci. Dim ond dangos be na allwn ni wneud mae'r geiriau hynny. Mae Duw am i ni gofio'r 4 gair bach. Rwy'n dy garu di. A dyna bedy'r llyfr yma. Mae o'n gasgliad o lyfrau a llythyrau i gyd am gariad. Felly dewch i ni gael edrych ar y cariad yma rwan. Yn Gymraeg, dim ond un gair sydd gyda ni i gyfleu cariad, sef cariad ei hun. Ond yn y Groeg, yn yr hen Groeg, a mae lot o'r Testament Newydd wedi cael ei sgwennu yn yr hen Groeg, mae yna 4 gair gwahanol. Felly, beth da ni'n dweud am di edrych ar y 4 yma a gweld sut mae hynna'n plethu i'n bywyd ni. Achos mae'r cariad yma, mae Duw yn sôn am yn y llyfr yma. Dydy o ddim yn rhyw gariad airy-fairy, lived happily ever after math o gariad. Mae'n sôn am y struggles da ni'n gwynebu o ddydd i ddydd. Mae'n sôn am fywyd yn hollol blaen, yn hollol onast. A mae'n annog ni i ymatab i'r struggles yma drwy cariad. Felly'r 4 gair yn yr hen Groeg sgynna ni am cariad ydy storge, philia, eros ac agape. Felly storge.
Hwn di'r cariad naturiol, os liciwch chi. Y cariad rhwng mam a'i phlentyn, plentyn a'i dad, tad a plentyn. A mae'r cariad yma bron, da chi'n gorfod gwneud dim byd mwyn ennill y cariad yma. Mae'n cariad hollol naturiol. Ond mae'n cariad mor gry. Mis Awst dwytha, ddaru na ddyn foddi y morth y gest yn trio achub I fab o di mynd i'r môr. A mae'n digwydd bob rha. Mae yna rieni yn enwedig tada mi eith nhw risgio I bywyd hyn a wedyn colli bywyd. Mwyn y plentyn. Mae o'n gariad mor gry a mae o'n gariad naturiol. Pa mae babi'n gael ei eni, diolch yn cymryd eiliadau i'r babi na ddallt be di'r cariad yma. Mae'r babi na angen cariad. Yn yr eiliadau cyntaf mae'r babi na angen cariad. A mae'n gwybod pa mae'n gael ei cariad. Nath Forrest Gump ddeud yn ei ffilm, I may not be a clever man, but I know what love is. Symud ymlaen wedyn i'r ail math o cariad, y philia, sef y cariad at ffrind. A fel arfer efo'r cariad yma, da ni'n dewis yn ffrindiau ni. So dio ddim mor naturiol illa a storgi, ond da ni'n dewis yn pobl da ni yn cymysgu, pobl sy'n debyg I ni. Ac yn yr hen oesoedd, oedd y cariad yma yn cael ei roi uwchlaw y cariad naturiol o'n I sôn am yn gynt. Achos mae'r cariad yma yn gallu fod yn hynod o gry hefyd. Rhywbeth lle allai relatio di pan o'n i'n chwarae rygbi a bod yr atmosffer yna yn y changing room cyn y gêm, neu'n sicr ar ôl gêm, a pan ydych chi'n gêm galad lle ydych chi rili di gorfod gweithio, a ti'n teimlo bod y bond yna. A bron sa'ch ti'n allan ar gair rygbi, a sa'ch ti'n neud rhywbeth dros y criw sydd yn y bond yna, sydd yn y cylch yna. Mae hwnna eto yn gariad cry iawn. Eros wedyn, hwn di'r cariad rhamantaidd a ella hwn, pan da ni'n meddwl am gariad, hwn ydy'r un trawiadol da ni yn meddwl amdan, sef bod mewn cariad, a mae'r cariad yma yn gariad sy'n tyfu'n gryfach drwy drwg ar da. Sa'ch chi'n gofyn I ryw bar priod eiddfed iddo ni. Maen nhw di mynd trwy, mae'n siŵr bethau anodd yn ei bwyda, a mae'r ffaith bod nhw'n gallu aros efo'i gilydd, achos dydio eto ddim yn gariad naturiol na di, ond bod nhw'n gallu aros efo'i gilydd trwy'r drwg ar da, mae'r cariad yna'n tyfu. Ac felly, da ni'n dod at agape. Rwan hwn ydy'r cariad perffaith. Mae'r 3 cariad arall, mae gynnaf o'i flaws. Ond hwn di'r cariad perffaith. A dyma lle mae'n darlluniad ni'n dod o heddiw. Lle mae Phariseiaid yn trio dal Iesu allan. Rwan cofiwch chi, Phariseiaid oedd yr experts, y twrneiod. Nhw oedd yn dallt be oedd y rheola ar gyfer cyrraedd Duw. Ond mae Iesu'n trympio nhw'n di. Mae'n trympio nhw gyda'i atab yma. So os ni'n troi nôl at Matthew 22, be mae'n ddeud? Rwy ti garu'r arglwydd dy Dduw ath holl galon, ath holl enaid, ac all holl feddwl. Y calon yn teimlada ni, ffordd da ni'n teimlo. Yr enaid, sef, da ni'n mynd i fywyd ysbrydol pan da ni'n sôn am enaid. Ac y meddwl. A dim ond nath Iesu gadw'r un ola yna, yn special i'r Phariseiaid, yr experts ar y feddwl. Be oedd yn ei meddylia nhw? A I ryw fath o lefel, ryw fath o criteria mwyn cyrraedd Duw. Nac I, cariad ydy'r criteria ar gyfer cyrraedd Duw. Pan oedd Duw greu'r byd nôl yn Genesis, da ni'n dysgu am hyn. O Duw di creu y byd. Wel, cyn I fo greu y byd hyd yn oed. O Duw yn Dduw ar ben ei hun. A meddyliwch chi am yr egni yma o gariad. A mae rhai pobl yn dadla fo'r Big Bang. Wel, dwi wedi clywed ymateb i'r Big Bang. Big Bang oedd y cariad yma yn gorlifo
Achos mae'n deud yn Genesis bod y cariad Duw wedi dod allan. So meddyliwch chi am yr egni o gariad. Dim byd arall, jyst yr egni o gariad a wedyn mae o'n ffrwydro. A mae o'n creu yn byd ni. Ac allan o gariad mae'n creu bob dim yn y byd ni. A'r peth ola un mae'n creu wedyn ydy mae o'n creu ni, mae'n creu chdi. Felly mae'r egni yma rwan, mae dal yma. Where is the love? Mae Black Eyed Peas yn canu. Mae'r love, mae'r cariad, mae'r egni o gariad yma, mae o gwmpas ni. Ond mae o fyny i ni dapio fewn i'r egni yna. A sut da ni'n tapio fewn? Wel, nath Duw greu byd o, nath o greu bobl o. Ond be oedd o'n gweld wedyn a be da ni ddysgu yn y Beibl ydy bod pobl sy'n troi cefna ar Dduw a maen nhw'n mynd i ffordd eu hunan. Rwan, da ni wedi bod mewn cyfnod, da ni dal mewn cyfnod o lockdown, lle da ni dod allan yna fo. Ond sgwr ni faint ohonoch chi nath dorri rheol bach efo'r lockdown. Dwi'n gwybod nes i dorri amball i reol bach. Pam? Achos o'n i'n meddwl, dwi'n gwybod y well na i wneud hyn, ga i wneud hyn, mae hyn yn iawn. A dyna di'n hanes ni trwy'r Beibl i gyd. Dyna di hanes pobl trwy'r Beibl. Maen nhw'n meddwl, maen nhw'n gwybod y well. A fel da ni yn anffodus. Ond be mae Iesu'n dweud i garu Duw gyda'r holl galon, holl enaid ac holl feddwl. Ac i'n helpu ni i wneud hyn, mae gynna ni'r ysbryd glân. A mae'r ysbryd glân jyst yn helpu ni i wneud yn siŵr fod y tri peth yma yn llawn cariad. A pan da ni'n deffro'n bora, mae hwnna di'r peth cyntaf da ni'n meddwl am, ac hwnna di'n reaction cyntaf ni, sef reaction at cariad. Iowan 4, adnod 18. Does dim ofn yn agos at y cariad yma, achos mae cariad perffaith yn cael gwared ag ofn yn llwyr. A dwi'n licio'r adnod yma achos mae o jyst yn sôn am be mae cariad Duw yn ei wneud. Wel, yn gyntaf mae fe'n cariad perffaith. So beth bynnag dyn ni'n chwilio amdano fel yn cariad, mae Duw yn dangos i ni cariad perffaith. A mae yna gymaint o ofn yn y byd, a mae gymaint o bethau yn ei wneud ni'n ofnus. Ond mae cariad Duw yn cael gwared ag yr ofn yma'n llwyr. So beth bynnag dyn ni'n ofni, yr ateb yw fod ni'n deall cariad Duw, a mae hwnna'n gadael ni'n rhydd. Mae cariad ffyddlon yr arglwydd yn ddiddiwedd a'i garedigrwydd e'n para am byth. Maen nhw'n dod yn newydd bob bore. Arglwydd, rwy ti mor anhygoel o ffyddlon, dim ond yr arglwydd sydd gen i, meddwn ni. Felly ynddo fe, dwi'n gobeithio. Dydy cariad ddim yn gwneud pethau anweddus nac yn mynnu ei ffordd ei hun drwy'r adeg. Dydy e ddim yn digio a ffwdi, ac mae'n fodlon anghofio pan mae rhywun wedi gwneud cam. A gwisgwch cariad dros y cwbl i gyd. Oes yna rhywbeth sy'n gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad y Meseia? Nac oes, dim byd. Dydy poen ddim yn gallu, na dioddefaint, cael ein herlyd, newyn na noethni, peryglon na hyd yn oed cael ein lladd. Dwi'n hoffi'r adnod yma yn Rufeiniaid, oherwydd bod yna anogaeth o hyd, bod dim byd yn gallu dod rhwng ein cariad Duw a ni. Ac be bynnag dyn ni'n mynd trwy, bod Duw o hyd yn mynd i fod yna a bod ei gariad Duw yn para am byth. Mae yna ddarlluniad enwog oes yn Corinthiaid 13, a dych o be dwi wedi darllen hwn mewn prodas, o'n darllen o'n prodas yng Nghymdari, ac oedd gynna fi ddim dealltwriaeth o'r be oedd gwir ystyr y cariad yma'n sôn am yn 13. Felly, na i jyst darllen Corinthiaid 13 gyntaf i chi. Dwi'n siarad, a dwi am ddangos y ffordd orau un i chi. Os dwi yn siarad ieithoedd dieithr, neu hyd yn oed iaith angylion, heb gariad, dwi'n ddim byd. Ond jar metal swnllyd neu sŵn symbol yn cael ei daro, falle fod gen i'r ddawn i broffwydo a'r gallu i blymio i'r dirgelof dyfnaf, neu'r wybodaeth i esbonio popeth, falle fod gen i ddigon o ffydd i symud mynyddoedd. Ond heb gariad, dwi'n dda i ddim.
Falle mod i'n fodlon rhannu'r cwbl gen i gyda'r tlodion, neu hyd yn oed yn fodlon marw dros y ffydd. Ond heb gariad, dwi'n ennill dim. Dych chi'n clywed y geiriau fe? Rhoi arian i tlodion. Hold on, mae Iesu'n deitha ni roi arian i tlodion. Yndi. Ond gwneud hynna allan o gariad. Dim gwneud o achos da ni'n meddwl dyna di'r peth da. Os yw'r peryg ydy wedyn, pan da chi'n neud o, os da chi'n meddwl mae dyma di'r peth da, wel os does rhywun arall ddim yn cyrraedd y criteria yna, wel da ni'n barnu nhw'n syth bein yndan. Gnewch o allan o gariad, mae'n deud. Mae cariad yn amyneddgar, mae cariad yn garedig, di cariad ddim yn cefnigenu, ddim yn brolio hyn, nac yn llawn o'i hwn o hyn. Hold on, swn i'n rhaid fy hun yn fyna. Mae Trystan yn amyneddgar. Mae Trystan yn garedig. Di Trystan ddim yn cefnigenu, ddim yn brolio hyn, nac yn llawn o hyn. Wel, dwi wedi methu ar bob un o hynna. Achos di'r cariad yma yn sôn am cariad rhwng ffrind. Diolch yn sôn am cariad gyda perthynas yn y teulu. Diolch yn sôn am cariad gyda cymar. Hwn di'r cariad perffaith, yr agape. Yn yr hen Groeg gafodd hwn i sgwennu, agape sy'n cael ei roi. Felly peidiwch chi a cymysgu rhwng y cariad a chi fod i roi at eich cymar di hwn. Da ni methu, da ni ddim yn amyneddgar na. Da ni ddim bob amser yn garedig. Da ni ddim yn cefnigenu. Ond os newn ni tapio fewn i'r egni o gariad yma sydd o'n hamgylch ni rwan, mae o ar gael i ni. Felly, mae na rybydd oes. Os da ni ddim yn neud yn siŵr bod cariad yn cymryd rhan flinllaw yn yn calon ni, yn yn enaid ni, yn yn meddylia ni, mae na le i bethau eraill drigo na. A da ni'n gwybod mae casineb, hunanoldeb, balchder, cenfigen, mae hyn i gyd yn gallu trigo yn bob un ohono ni. Nath y digwyddiad na yn Ben y Groes, illa just highlightio hyn i ni gyd. Da ni'n meddwl am ryw broblema mawr yn bell i ffwr. Ond mae casineb yn gallu dod i'n calona ni gyd. Dim ots pwy ydych chi, dim ots lle ydych chi. Ond y newyddion da ydy, mae Iesu Grist trwy'r ysbryd glân yn gallu dod ac agwarad o hynna. Achos pan mae o'n llenwi, does a ddim lle i ddim byd arall. Oedd y fam Trysta'n deud, if you judge, then you've got no time to love. Mae'n digon hawdd i ni i farnu y person nath wneud be nath o wneud yn Ben y Groes. Digon hawdd. A mae'n digon bron yr ymateb cyntaf di ymbellhau o rhywbeth fel la. O ia, diolch yn yr un teip o berson a fi. Ia, di'n cilch o pobl dwi'n cymysgu fo. Da ni'n mynd yn agos. Ia, dydy pobl fel la, dyn nhw'n dod fewn i'n cilch ni. Ond dim dyna nath Iesu Grist. Nath Iesu Grist dod i'r ddaear i fynd at y toredig. Nath am dod at y pobl balch na. Heina oedd o'n mynd ar ôl y pobl balch oedd mewn capal. Felly, bore yma, ydych chi yn rhedeg i ffwr o gariad Duw? Ydych chi'n rhoi lle i hunanoldeb drigo yn eich calonna chi? Ydych chi'n rhoi'n lle i falchder cenfigen? Achos mae'r pethau yma di bod yn digwydd, swn i'n feddwl, mewn eglwysi dros y canrifoedd. Mae'r hanes yn fyma. Corinthiaid, sy'n fath o bobl oedd y Corinthiaid. Wel, pobl oedd yn yfad lot, yfad yn galad wedi clywed. Oedd i morals nhw yn bob man. A mae hein yn bobl capal. Nhw oedd yr capal cynta. So, yr her bore yma,
be sydd yna yn eich calon chi? Ydych chi'n llenwi'ch calon chi efo cariad yr agape yma, achos drwy bwyso a trwy taflu'n beichiau ni ar yr agape, wedyn mae'r storgi, ffilia ac eros yn gallu dod allan wedyn ac yn cael ei rhannu. Felly os mae negas bore yma, os da chi'n teimlo bod o di just taro deuddag efo rhywbeth, os da chi'n teimlo bod negas bore yma, bod chi illa yn cytuno fan amball beth, mae yna groeso i chi ddod yma i Capel Caersalem, yma yn Gaernarfon. Mi fyddwn ni gobeithio rhyw ddiwrnod yn cyfarfod fora Sul. Ond os da chi ddim wedi nabod Iesu Grist eto, da chi ar yr adag gorau, achos da chi gwybod beth sam capal yn aragor i chi i gael mynd i. So mae'n dechrau yn eich tŷ, mae'n dechrau efo'r llyfr yma. Anghofiwch be mae Cristnogion di wneud yn y gorffennol. Sbiwch ar y llyfr yma, sbiwch be mae Iesu Grist yn dweud. A swn i'n annog chi wedyn illa i gysylltu efo Cristion, rhywun sy'n dilyn Iesu Grist. Dim rhywun sy'n cadw rhyw fath o set o reola, rhywun sy'n dilyn Iesu Grist. Os da chi'n nabod fi, cysylltwch efo fi, Facebook, gwych chi textio fi, os da chi'n ffrindu fi. Neu os da chi'n nabod rhywun yn y criw Caersalem yma, cysylltwch efo nhw. Holwch nhw. Os da chi'n anghytuno fe rhywbeth, sa na clywed gyn chi. Felly, ga i ddymuno bendith Duw arna chi. Yn wedig, os da chi am wneud y penderfyniad yna i gysylltu, ga i ddymuno bendith Duw ar bob un o chi. Diolch am y cyfle i gael siarad efo chi bore yma.